Kumana na syĩko sya ũaani na ila iendee kwĩvũĩla nthĩ ya Kenya, President William Ruto nĩwakany'a maovisa ma ũseseei kũeka kũtũmĩa vinya woo naĩ kũnyamasya mwene nthĩ. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ayasya mũsumbĩ ethĩĩtwe aitũmĩa vinya wa maovisa aa ũndũ vataĩlĩte kũnyamasya mwene nthĩ. Gachagua ũneeninĩ wake nĩwaumbũla nguthu ĩmwe ĩla ĩseũvĩtw'e kũteka nyara vamwe na kũaa ene nthĩ, ayendekethya President William Ruto alikĩlĩĩle na kũmina nguthu ĩsu. Caleb Kyalo na maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya maovisa ma volisi kũtũmĩa ũkũmũ ũla me naw'o nesa mateũthĩny'a mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa yĩla mũĩkĩĩo wa mwene nthĩ ĩũlũ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ wathela, nthĩ ndĩthĩawa na ũlũmu. As public officials, you hold positions of immense trust and responsibility. Citizens look to you not just to implement policy, but to uphold justice, fairness, and the rule of law in each and every aspect of your interaction. Never forget that a single lapse in judgment or abuse of authority can have far-reaching consequences. When trust in public institutions is broken, whether through corruption, abuse of power, or neglect of duty, it can erode social cohesion and threaten national stability. Kavindanĩ kau nake mũnini wake wa tene na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa kana mũsumbĩ ndetĩkĩla maovisa ma ũseseei maitũmĩa vinya ũndũ vataĩlĩte, ayasya kana Mũsumbĩ Ruto nĩwaũvundĩtye maovisa aa ũu. I have seen William Ruto saying that he is not going to allow rogue police officers. The rogue police officer called Lagat works under the instructions of William Ruto. When I was in Kasarani, Mwiki PCEA, it is William Ruto who called Lagat and told him to withdraw police officers so that goons can come and attack us inside church. William Ruto, how can you say you don't want rogue police officers when you are the one who has made them rogue, because you are the one who gives them instructions on what to do? Gachagua ĩngĩ nĩwavithũa kana ve kĩkundi kĩseũvĩtw'e kĩla kĩendee na kũtwaĩĩsya syĩko sya ũtekani wa nyara, kũthĩny'a na kũaana. Aikũlya mũsumbĩ ketha nĩw'o nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana maovisa ma ũseseei nĩmatũmĩa vinya woo nesa, ambe ũvunzya kĩkosi kĩĩ. Hata wale watu walitekwa nyara huko Marakwet, postmortem imefanyiwa, wamepatikana, they were also tortured. Na nilisema there is a squad of 101 police officers that was formed upon the approval of William Ruto, attached to the National Intelligence Service for high-level training on abductions, torture and extrajudicial killings. So wewe William Ruto, if you are serious, first order the disbandment of that unit that you founded for the purposes of torture, for the purposes of abduction and extrajudicial killing. Nataka niseme kwamba sasa huyu tumeona ni nabii. Alituambia kwamba wewe Ruto na Murkomen, waziri wako wa usalama wa ndani, pamoja na naibu wa mkuu wa polisi Lagat, kwamba nyinyi ndio mnaopanga kuua Wakenya. Na kabla ya wiki mbili kuisha, tumeona kijana mdogo sana anaitwa Ojwang amechukuliwa akauawa kinyama, eti kwa sababu amesema kwamba Lagat, mtu wako, ati ni mtu, ni muuaji. Na rais, tunajua wewe ndiwe umeshikilia Lagat na wewe ndio ulimtuma. Manake kama hukuwa umemtuma, ungekuwa umemsimamisha kazi sasa hivi Lagat. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.